Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Bo por ta e felis ganador di un di e dos autonan aki. Nos lo tin dos famia atrobe ku nos ta hasi kontentu, apenas un invershon di sinku florin. Bo ta ranka bo lòt, e lòtnan ta kinanan. Anto Rietchi Nashonal ta hunga dia kuater di desèmber awor, anto bo ta e felis ganador di un di e dos autonan aki, apenas un invershon di sinku florin. Dos auto nobo nobo di aña 2005, nos ta sera 2014, abo ta bai ku bo dos autonan bou ya 2005. Mesora, Great Wall full ekipá, un pickup dobbel cabine prome premio i un mini SUV di dos premio, anto full ekipá, tur kos riba dje. Americo bon, felis meinta tambe. Un bon dia pa bo Gerrit, bon dia na tur esun ku sa. Ah, un bon dia pa bo tambe Gerrit, naturalmente un bon dia pa tur esun ku ta mira i skucha nos. Korekto. Felis dia, un djasabra bendishoná. Anto ban spera ku bosan lo tin un weekend tambe plasentero. Anto kòrda pasa kinan nos ta wara bosnan, nos ta yawe henter dia kasi. Te ocho di nochi. Te ocho di nochi. Korekto. Nos ta yawe ku e dos lòtnan manera bosan ta mira patras di Gerrit òf patras di. Dos outonan. Dos outonan. Pues pasa nos ta wara bosnan aki nan nan pa bosnan pasa tuma tin bosnan lot pa bosnan ta e felis ganador di dje autonan. Asina ei mes, awe un retraso di cuarenta minuut nei debí na e programashon di Radio Mas i tambe e weer di mes ta e ta tur wes geen un tiki pero nos t'ei nos t'ei konforme e un ora pa kumpli asina aki tambe ku nos Programa di radio Un Mihó Kòrsou ta posibel shownan ayera Building Depot, reapertura di Building Depot, e famia kompleto di tur e trahadornan i mi deseo tabata ta na promé lugá pabien i di dos wak pa bosan tin un benta fruktífero i di mes despues di asina tantu gastu pa buta un lugá bèk riba pia e lokual ku bo tin ku deseá nan ta pa nan tin un dia un benta Exitoso na tur e trahadornan, na tur esnan cu awe ta forma parti di e concepto di e building di Pou Nobo ayanan den Zeelandia, e cushina crioyo cu a habri, comedor crioyo cu a habri den building di Pou pa asina bo por sinta dilanti di e cushina aki, sinta saborea un bon breakfast meinta of un lunch of den oranan di atardi saborea kico ta mientrastanto famia ta haciendo compra. Den e hardware di pueblo. Un yu un yu i tera. Un yu i Korekto tera. Roderick ta Anto Roderick ta korekto. Yu muchi di muchi se dominguitu korekto. e ta biba den Mamayaweg nos ta biba den Anasaweg nos tabata ta un grupo di amigu huntu ku Kurt Luckert yu di Boy Richard Luckert. Luckert Roderick ami bo ta tin e muchanan di Yahweh tambe Luigi Ku awe ta abogado na ABN Law. Bo tin tambe, ya, ta un grupo basta grandi, Carlos Chap tambe den Anasaweg. Ya, nos tur ta bai hòfi, bai kore baiskel. Di mes Roderick ku tin tata ta traha hopi aña kaba den nan propio negoshi. Dus Roderick semper ta tin e BMX ultimo modèl òf e Redline ultimo modèl. Pero nan a krese humilde, su mama tambe. Ya, hendenan masha normal famia Regales nan tin e tennisbaan den den Karawaraweg ei, Swapapelweg, ke men Roderick ta tonga tennis, mi tambe tabata hunga tennis einan. Nos konosé otro hopi aña, bèrdat, un tata ku a wòrdu obligá den pasado. pa sera su fábrika di heru, Curaçao Wire Products. Korekto. Kaminda Building Depot ei tabata ta, einan ta tin un fábrika, Curaçao Wire Products. Den e tempu ei a kita protekshon riba fábrikanan lokal. Sí, Alex Rosaria. Alex Rosaria, sí, ta bon. Minister di Ekonomia a a kita e manera pa fábrikanan lokal tin ya tin un protekshon. Anto ayera mi ta papia ku Roderick kon nan a wòrdu obligá di krea e konsepto nobo dje hardware di pueblo aki. Puntr'é, puntra p'e kos, anto nos tin'é. Nan a krea e slogan ku a pega ei. Djis pens'é nos tin'é. Djis pens'é nos tin'é, anto ku awe Building Depot ya kaba ta un ta un brand, ta un marka den den nos komunidat. Pero sirkunstansha di bida di un hòmber ku en todo kaso ta un entrepreneur pasobra sirkunstansha ta buta ku e mester a kambia e konsepto di negoshi ora e gobièrnu di e tempu ei, den e kaso ku Alex Rosaria a kita protekshon ku hopi fábrika lokal a dal konta sera, Continental Mailing, Amstel, no, Cuseta no, Margarina di Oro su fábrika, Zeta di Oro su fábrika, mi ta kere Lovers tambe ta un di e fábrikanan lokal ku a yere ku andanada di produktonan por supermerkado. Anto e produkto lokal mes ku ta garantisá kuponan di trabou pa nos yu di Kòrsounan. Tur e nan era un problema. Curaçao Wire Products tambe tabata un di e fabrikanan lokal, e den e kaso ku tabata bende kama di heru, tabata bende praktikamente tur Tur kos di ku wire. Korekto, heru. Tambe su derecho di eksistensha a stòp di eksistí, anto nan a bai den direkshon di lokual awe nos konosé komo Building Depot. Anto awor aki Building Depot den un bachi nobo, reapertura tuma lugá ayera. I si, mi ta hasi un yamado na e pueblo kompleto ku no a tuma nota ku Building Depot a habri akudí. E reapertura tabata ayera, nos a tei den oranan meinta trempan. Anto, bo sa, esun ku perseverá ta logra. Penadó no ta pena largu. Ora Dios kita algu for di bo, ta pasobra e tin algu mihó pa bo. Asina nos por sigui menshoná dicho o proverbionan pa ilustrá ku gerensha di di Building Depot awe a perseverá, anto nan tin awe e Building Depot den su bachi nobo pa pueblo di Kòrsou por enjoy. Anto Ta meskos ta pasa ku pueblo di Kòrsou, penadó no ta pena largu no. Korekto. Penadó no ta pena largu. Pueblo di Kòrsou, penadó no ta pena largu. Pero hopi destrukshon, shonnan, mas medida na kaminda, mas belasting. Na kaminda bronbelasting, un belasting nobo ku Gabinete Asjes, Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, en esun kohorte asiento di Partido par, ta preparando pa promé ku fin di aña kla p'e pueblo i ku dos modelo di belasting nobo, un di nan sigur ku yama bronbelasting, kaminda nan ta bai kobra bo belasting asta riba e renta ku bo ta haña. Sí. Nan tin otro mas den de markt tambe, Gerrit, tokante di Cobra bo bo onderhoudskostennan ku bo tin riba kas etcetera tur e kosnan ei nan ta bai buta awor ku bo no tine mas. Korekto. Ke men di e ke bai duna bo verlaging den kuminsamentu di aña aki zogenaamd di bo winstbelasting ku bo loonbelasting anto djai a banda ta kla ku un kos ku ta un ku ta bisa kuantu sèn ke ta bai ranka for dje pueblo ta loke so Tantu bal bo verlang mi kosnan anto mi aftrek kostennan bo kita nan tene. Korekto. Bon, nos ta yama tur e dokumentonan aki un pa un. Nos ta kaba di analisá nan, anto nos ta saka henter un relato pa abo komo pueblo di Kòrsou por di mes tuma nota di esaki, pasobra nos ta informá bo, nos ta duna bo e dokumentonan i na final di dia e realidat ta ku e gobièrnu aki no tin ningun klase di kreatividat. Nan no sa kon krea ekonomia, nan no sa kon krea oportunidat, anto e kosnan mes ku pueblo di Kòrsou mester te kupo di trabou no ta nasiendo, al kontrario, mas i mas negoshi den perkanse finansiero ku ta buta ku na final di dia nan ta dal nan porta sera. Pero nos tin un agenda awe, e agenda ta informá bo shownan, awe nos ta ei for di nuebe or di meinta te ku ocho or di anochi. E package nan di special nan tei, bo ta ranka kuater lot, bo no ta paga binti florin, bo ta paga diesinku florin. Bo ta ranka shete lot, bo no ta paga 35 florin, bo ta paga 25 florin. Bo ta ranka dies lot, bo no ta paga 50 euro, bo ta paga. 35 florin. Ke men nos tin un package di special ku deskuento adishonal. Awe nos ta te 8 or di anochi un bia mas spesialmente pa abo riba bo dia liber, riba bo dia ku bo tin oportunidat di dar un buelta den nos dushi Kòrsou i hasi bo kosnan pa kas. Bo por pasa tambe kinan na Saliña, Lindenbergweg, banda di Studio 99, na sede di MFK, anto bo ta ranka trankilamente for di e bukinan ku tin awor aki ku e number preferí ku bo tin pa dia 4 di desèmber awor riba sorteo di Brièchi Nashonal. Abo por ta felis ganador di un di e dos outonan ku ta pará dilanti di sede di MFK. A sobra 19 dia, Amerigo. 19 dia mas despues di esaki lòtnan a kaba, sorteo ta hunga den oranan di mèrdia, anto nos sa kua ta e felis ganadornan. Si bo no kumpra un lòt, bo no por gana un outo. No ta den wega. Bo mester ta den wega, pa bo ta den wega i tin chèns pa gana e outo, anto kere mi ta un number ta sali, anto e number ei bo por tine den bo posishon solamente pa sinku florin, anto bo esei pa gana un di e dos outonan Great Wall aña 2015 ku ta wòrdu bendé na Star Motors, pero awor aki bo ta gan'é na Movimento Futuro Kòrsou solamente pa sinku florin. En bes di paga p'e 38,000 euro p'e pikòp, 34,000 florin p'e mini SUV, bo ta bai kuné pa sinku florin. Na premio kinan bo tin kasi 40,000 euro na un outo, bo ta gan'é pa solamente sinku florin. Bo ta riba kai, Robin? Nos mester e kinan pa sirbi bo i nos a sigui mesora ku agenda, un Senior Convent Amerigo. Senior Convent pa abo komo pueblo komprendé ta un reunion kaminda e lidernan di frakshon di kada frakshon di parlamento ku tin awe den Parlamento di Kòrsou ta invitá un reunion kaminda e kabesnan di e frakshon ei, bo ya, tin kabes di frakshon anto tin un par di hende ku a deklará nan mes independiente ku tambe ta partisipá den e reunion. Normalmente ta hendenan ku ta. A bai elekshon i nan a forma un frakshon. Sí, anto a gana representashon, ta nan tin un lider di frakshon. Bon, den e kaso aki djaluna lo tin un senior convent, ku ta e reunion di e kabesnan di e frakshon ei. Awo, den pitu ayera tardi ta drenta un email kaminda ta komuniká na nos ku en bes di ku djaluna mi por kai sinta ku no ta lokual mi ke, mind you, no ta lokual mi ke, mi ke haña mi rapòrt di Banko Sentral pa mi lesa trankilamente na kas, pluise uit fe otro, Of asta invitá abo huntu ku mi pa nos bai dor di dje. No, mi no ta yen. Awor, ora mi tine for di djaluna dia 17 or pa mi por bai dor di dje, hasiendo inzage den dje, awor mi ta wòrdu obstruí atrobe, pasobra no, mi tin bai sinta den un reunion atrobe di Senior Convent, pasobra Jardim a manda regla pa parlamentario. Imagina bo. Jardim den Forti ta manda regla pa Parlamento kon tin ku atendé ku e rapòrt di Banko Sentral. Wèl, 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 shonnan. Osi nos a yega tòppunt. Gek voor woorden. Ta dianan ki ta kon aki so, ta barbaridat so nos a tendiendo. Den korte nos a tende barbaridat. Poko di di par di abogado hulandes, anto un suidadano ku kier sa e ta un burger ehemplar awor aki, despues ke e ta tilda Chester ku Peppy ku Anthony, ku nan ta papia Kos ku a isla i ta falta rèspèt na rèchter gema, e señora drenta den e lugá papia skati ku e kèns, anto e si ta oke. E si ta bon bezig. No, wèl wèl, ku entender un struktura mafioso, wèl, e señora aki tin kreatividat pió ku Walt Disney. E Walt Disney mes su fantasia ta yega na un límite. E señora aki su fantasia krusa. Ke men awor aki MFK ta grupo mafioso, MFK a bira grupo terorista, ke menciona na kategorisa nos mane Hezbollah, Al Qaida, nan a hinka nos den un malchi di hendenan ku ki ora ku ta ku nos a saka un bazooka, los un misil, òf nos ta saka AK 47 basha mata hende pasobra nos haña ta bon. Esei e señora Nardi Kram a bai papia den korte. Anto ora e ta tin ku sali fonan den e komunidat ku e ta pretendé di biba den dje, awor e meta tin ku tapa su kara ku un bachi pa niun hende wak su kara. Den kua pais bo ta kere bo ta bibando? Den kua pais bo ta kere bo ta bibando? Geert Wilders ta na Hulanda awor aki verdachte pasobra el a kere e por a abri boka kontra nashonalidatnan ku ta biba na Hulanda dje forma manera e haña ta bon. O abo ta bin den mi pais bin insulta mi yunan di tera, anto abo awo ta bisa ku bo ta sinti bo mes menasá den e komunidat. Bon, bo ta krea tur dia motibunan sigur pa hende bisa bo dos tres bèrdat den bo kara. Ha? Dikon bo tin ku lanta odio? Dikon bo tin ku fomentá diskriminashon den nos komunidat? Anto t'esei Nar di Kram ta hasi tur dia riba Knipselkrant. T'esei Nar di Kram a bai hasi tambe den korte den den siman ei. Dikon? Pasobra ya nan kier sa, i t'esei ta e problema ku tin, no ta tur, pero tin un mayoria dimas muchu grandi den e pais aki ku ta kana rònt ta fomentá e tipo di aktitut manera ku nos ta diferente. Tin hende mas supremo ku otro. Sí, korekto. Ha? Ke men, ami ta superior na bo, mi digo. Sí. Bo tin ku keda ketu ora mi ta papia, pasobra ta ami ta papiando. Sí. Pasobra ami ta kolo kla. Sí. No hay koe ta existi den pais aki. Esei ta e punto mas ferfelu. So e ta buta e kos pretu ku blanku. Anto mi ta komprende kon opina e ta papia enteramente otro un kanshon mientras tanto ku kos ta duidelijk. Magina bo, na Hulanda men problema trobe ku e turkonan den PvdA. Gabinete di Rutte, nan tambe a lanta bai, pasobra ta diskriminá nan. Korekto. I bin ku kambionan di lei di imigrashon. Imigrashon. Anto den e lista dje partido pa bo por a akapará voto di asta e turko ku tin derecho di vota awe na Hulanda, awor ku ta yega punto di momento pa bo aktua konforme gobernashon na bienestar di tur e komunidatnan ku ta forma parti awe di e komunidat hulandes, awor bo ta diskriminá. Sí, awor bo ta diskriminá. Dus e e personanan di nashonalidat turko ku tin representashon den Tweede Kamer a rabia ku nan Klaro. partido. Nan I e rabia goberashon. nan nan a nan bai tambe. Korekto. Nan ta nan mester bai lanta nan partido ku ta sinti ku e kos tin ku bai. Dus einan bo ta mira kero ku den e den nos komunidat akinan bo ta mira kla e e e scheiding. E tin e tin e No, e scheiding ketu scheiding ba ku nan ta krea. ku nan ta krea. Ke mene e kos ku si ku no aki kaba nunka mas. E ta kaba. Pasobra ku e hendenan aki ke pretenshon ku nan ta bin para papia tur e pistoladanan akinan den korte, makina bo, den korte nan ta bin papia kon aki, anto ku mester wòrdu aseptá tambe dor e komunidat? Ai no, e kos aki ta inkreibel. Pero ban bèk, tur kos a drei rondó di lokual Chester Peppy ku Anthony a papia riba MC Tromp i tambe riba e wes mensen ku ta falsifiká veredikto. Pero esei mes nan bisa nada. Di esei nada no a wòrdu papiá, pero djaluna awor, pa tres siman largu, nos ta supos di bai dor di e lokual ku ta e rapòrt original di Banko Sentral. Anto atrobe e gobièrnu aktual ta strobando nos di por atendé ku e rapòrtnan. Pero Gerrit, bo ta Nos no haña, por lesa bo ta haña tres siman pa bintiun E ta parlamentario. bri, e ta bri. Ranka! Ha? Konte bo ta wak, tres siman pa bintiun parlamentario. Bo sa, mi, mi tin gana di sa kon grandi e rapòrt ta, kuantu bladzijde e rapòrt tin. Pa ke Bo, ta. por ta ora bo bai djaluna, no, bo por sa kuantu e ta, mi, mi ta rekomendá bo pa bisa, pa nos bisa pueblo, no, kon largu e rapòrt ta, kuantu bladzijde tin, anto nan ke pa den tres siman bintiun parlamentario Sinta lesa e tantu nai, ku ora bo ta 21 bo tin ku verdele den mi sa kuantu ora lo bo ta haña kas. Esei tambe bo ta wòrdu limitá. Tin tin parlamentario ku nan haña nan opdracht kaba ku e rapòrt no tin nada erg. E rapòrt ok. Solamente falta awor aki bo tende un beki ku tin un rapòrt mas ku Trump ta traha pa kontradisí tur lokual tin den rapòrt. Enton ku nan ta mand'é parlamento òf nan ta hasiel e públiko pa tur hende lesa. Sí. Ke men e ta bai verweer su mes awor aki ante gobièrnu di gabinete Asjes aki ta bai permití, anto dikon e tin ku permití? Shownan, importante ta no pa bosan komprendé ku nos lesa e rapòrt òf nos no lesa e rapòrt komprendé un kos no, Ivar Asjes di Pueblo Soberano lo hasi todo por todo pa defendé Emsley Dionisio Tromp awe pasobra danki na Tromp su kasá tin un bon trabou den Banko Sentral. Anto sida ki den pasado masha hopi yu di politiconan cu no t'ey awe mas den arena politico, politiconan mes, ex gezaghebbernan, ex minister, ex diputadonan, ta sinta laborando, cobrando riba e payroll di Banco Central. Dicon? Pasobra ta asina ki MC Tromp a cumpra politiconan durante hopi aña, anto recientemente awaki e cumpramento di politiconan ey ta sosodiendo na Sint Maarten. Ok? Ta p'esei no por a manda MC Tromp 2 aña i mei pasá kas. Pasobra, bo no por ontslag MC Tromp sin bo tin dos landsbesluit, dos dekreto pa firma i mand'é kas. Esun di Kòrsou, esun ku no tabata sa. Gabinete Schotte a aprobá e dekreto. E dekreto a bai p'e guverneur. Frits Goedgedrag tabata tin e dekreto pa ontslag Emsley Dionisio Tromp riba su mesa. Aprobá ku un desishon di gobièrnu. Lokual a pasa ta ku e dekreto no a yega nunka serka Eugène Holiday na Sint Maarten, ku ta e gobernador di Sint Maarten, pasobra Fòrti di Sint Maarten nunka no a tuma e desishon pa ontslag. I klaro ku nò. Anto ta p'esei ora bo ta lesa e sipnosis di e rapòrt di dia 4 di ougùstùs 2014 di Pricewaterhouse, e 19 páginanan, bo ta saka bo konklushon ku ora bo weta iregularidatnan ku sosodé pa ku e fiansa di 150 miyon dòler, kiko tur ta iregular? Nan a aprob'é via email, shonnan. Un fiansa di 150 miyon dòler, un pais aprobá via di email elektróniko. Ora tabata tin deskorda, des, des, nan no ta tin consensus den e desishon kon e desishon tin ku bai wòrdu tumá pa e fiansa. Tòg, ora e Raad van Bestuur, e gerensha di Aqualectra, a tuma nota ku nan tabata diskutiendo in loga Tromp, e ta bri, Trek e! Awor ser e porta a zet uit un tiki. Shonan, dor ku e grupo tabata ketu bai den diskushon via di email, a resultá di ripiente ku Trump a tuma e desishon kaba. Ke men e gerensha tabata diskutiendo ainda over di e e fiansa, kon e fiansa ta bai wòrdu hasi. Loke Trump a tuma e desishon kaba. Ke men no tin Sin firma, sin nada. No tin kolegial bestuur, beslissingen ta wòrdu tumá den Banko Sentral. Ta un diktadura tin den Banko Sentral. Anto, wak, nan a kritiká reforma, no, ku e diktadura Schotte ta bai krea, pero nan ta oké ku e diktadura ku Trump ta hiba den Banko Sentral. Segun nan, e koe no ta robes. Bon bon e ta. Trump a hasi desasí. Ah, shonnan, boso a tin ku, boso a tin ku wak, no, ku dia nos drenta den Banko Sentral, no, ku si a sobra un bara di oro ei den. Ah, no, segun mi Trump durante ultimo, kada siman ke sali bai Merka, segun mi e ta biaha ku un bara di oro di Kòrsou bai kuné. E bara di oro nan no ta ei den. E hòmber ki by the time nan, nan disidí di aktua, anto pueblo den su totalidat komprondé ku e hòmber ki ta un kanser den e pais aki, segun mi, Banko Sentral ta kompletamente kolapsá, fayit. E hòmber ki a buta ku na final di dia e 150 miyon dòler fiá na gobièrnu seman ta Banko Sentral ta responsabel. Kiko tur el a hasi? El a saka un underwriting facility. Kiko ta un underwriting facility? Ku tur bono ku no bende, Banko Sentral ta kumpra. Bo a tende? Nan a saka un komunikado di prensa ku merkado a reakshoná masha bon mes riba e bono di Sint Maarten. Poko di bankonan lokal akinan nan a manda pa tur hende atrobe e bono nobo ku nan a bolbe saka pa Sint Maarten pa 30 miyon florin. E punto ta ku e bono di 150 miyon dòler ku ta 270 miyon florin a wòrdu saká Pa Banko Sentral, komo e agente di e bono, na komuniká ku merkado a reakshoná masha bon mes riba e bono, anto logá tende ke el a hasi, el a saka un underwriting facility, el a garantisá gobièrnu di Sint Maarten ku si ningun hende no kaba di kumpra tur e bononan, Banko Sentral ta kumpra tur e bononan. Despues el a saka un otro akuerdo, repo, ku e repurchase agreement aki ku el a firma pa gobièrnu di Sint Maarten, el a garantisá Tur kumpradó dje bono riba merkado ku a kumpra e bono, ku si akaso nan ke bende e bono bèk, Banko Sentral ta kumpr'é geheel òf gedeeltelijk na e kurs bij uitgifte. Di tres, sorry, esei ta di dos iregularidat den e akuerdonan ku e bono ke a wòrdu saká. Anto di tres, Banko Sentral tabata ta e kumpradó mas grandi di e bono mes. 42.7 miyon dòler na bono di plaka di pueblo a wòrdu invertí, suerte, a wòrdu invertí den gobièrnu di Sint Maarten. Sinku na tin dèking. Sin dekking. No, nan tin dekking. E underwriting facility ke repo. Pero ta kiko ta dekking ori? Banko Sentral. Pueblo di Kòrsou. Anto rei, e pregunta ta bini, anto por ta bo tin e pregunta ki awor aki, bo ta koriendo den outo, bo ta na kas, bo ta na trabou, por ta bo tin e pregunta ki awor aki. Ken ta doño di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten? En todo kaso pa bo sa, 70%. 75%. 75% di e aandelen di Banko Sentral ta den man di pueblo di Kòrsou. Anto un 20 piku porshento ta den man di Sint Maarten. Kon por ta posibel ku un hòmber ta hasi desasí asina aki ku patrimonio di nos pais? Shonan, suerte mi amigu. Hendenan ta drentando kinanan na Saliña, na Lindbergweg, zonder number, banda di Studio 99, hasiendo uso di nan tempu pa relax, ranka nan lòt, skohe nan lòt, skohe nan number preferí, nan number di outo, e brièchi ku nan tin 20 aña ta kumpra, anto ranka nan lòt pasobra dia 4 di disièmber awor un djaweps. Abo por ta felis ganador di of e pickup doble cabina blauw scur pará dilanti sede aki of e mini SUV un color oranje masha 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 chulo mes. Senior Convent djaluna awor a trobe mas strobamentu pa en bes di ocho ora y meinta mi por drenta cuminsa lesa e rapport awor mi tin cu warda wak ki ora mi tin un Senior Convent paso te ainda tin regla pa mi wak e rapport awel te Abo abo ta representante di pueblo. Anto e rapòrt aki a wòrdu entregá fi kuater di novèmber den su totalidat na Banko Sentral. Ke men di e rapòrt a bira públiko pasobra Banko Sentral no ta opdrachtgever, taba laga traha rapòrt nò. Ki mishi bo ku e rapòrt? Dia ku abo a skibi e karta, Gerrit, manda pidi PricewaterhouseCoopers ku bo por a haña un kopia di e rapòrt. Ki nan manda bisa bo? Mi tin ku warda te ora e opdrachtgever a yega, anto e ta disidí. E ta disidí. Awor, opdrachtgever a yega ku e rapòrt, kaminda bo ta kòrda fe un aña pasá opdrachtgever a indiká na banko na parlamento, asina e rapòrt bin kla, e rapòrt ta wòrdu entregá na parlamento. Awor ta bin ku sinopsis na parlamento, anto e rapòrt aki bo sa fe ki dia ta datá si no, Gerrit? Bo sa ki dia nan tin e raport aki ta skonde pa pueblo, ta skonde pa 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 parlamento, anto awor bo ta tende ku a duna Banko Sentral, anto Banko Sentral ta bai traha bijlagen huntu ku e raport, anto ke butele huntu ku e raport integralmente, ta kiko esaki ta bira? Ki ki kosnan ki ta bira den e komunidat aki ku nos ku ta representante di pueblo no tin mag di haña e raport? Pero aki nan bo ta wet un kos. Ku e koalishon aki di Partido Nashonal di Pueblo, Partido Pais ku Pueblo Soberano entonces un koa hòrte asiento di Partido par, Glenn Sulvaran, ta hasi todo por todo pa kuida nan amigu. Pasobra nan ta bai kome ku e kos ku la bin den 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 Pa den kuida den nan kosa. finansiadó di elekshon. Pa nan kuida nan finansiadó ku a kondusí na kambionan konstitushonal den e pais aki. Ora si a wòrdu patrosiná ku 8.3 mion florin di pueblo su sèn pa asina consultantnan ku tabata trahando pa e grupo di si añanan pago. Shownan, nos. No, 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 nan no ta interesá, pero te, nan, bo sa unda Alex Rosario ta awe? E t'ei pa defendé e hòmber ku a hasi tur e kosnan ki posibel den un kuadro kaminda ku el a zòrg semper pa e kosnan tabata keda bon tapá. No tabata Ma kere ta showproof e dieta. Hendenan aki no ta showproof. Hendenan aki ta esunnan ku ta krea e e screen, e e e e wapen, nan ta krea e armanan pa defende kos showru ku ta pasa den e pais aki pa pueblo no haña sa. Nan ta krea showru. Korekto. Nan nan ta krea pero nan ta esunnan ku ta yuda tur dia traha pa nan no wòrdu diskubrí. Hendenan aki ta e sabinan ku ta krea un struktura pa por skonde e bèrdatnan den e pais. Entonces esaki ta lokual a hasi semper. Semper nan a hasi. Semper. I nan lo sigui hasiel si nos permití nan sigui trapa riba nos. Ta p'esei den e kaso di e tres abogadonan, reforma tambe mester a bin aan bod. Bo komprende? Pero den e kaso ei tambe a bin ku e abogadonan tambe a indiká Ku ta nan ta bai sinta breakfast kuné. Ta p'esei tin kosnan, tin kosnan ku tin ku dèk. Tin interes shownan, tin interes den e kasonan aki. Anto e interes ta grandi. Anto e interesnan mester salvaguardiá e interesnan aki. Dje nan aki t'ei pa salvaguardiá interes, no interes di pueblo. Cuida, cuida MC Trump cu semper a sabi di crea structura pa partidonan cu ta defende su causa wordo financia, gruponan di poder su placa ta bay pa financia nan campaña, pa asina nan mantene poder, pa asina nan por sigui djodjo locual nan a haci binti, trinta aña largo caba. Esaki ta e structuranan cu ta wordo cuida a traves di MC Tromp. Ora bo tin bendicion di MC Tromp, bo tin tambe e garantia cu bo partido su recibonan di television, radio, tur cos tin finanzas pa paga tur, tur, tur bo debenan. E cos aki ta bay caba pasobra obviamente pueblo aki den su mayoria no ta permiti ni MC Tromp, ni Alex Rosario, ni Ivar Asjes, ni niun ku ta pretendé di sigui skonde e bèrdatnan di Banko Sentral no ta bai permití esaki sosodé. I nan sa, nan sa, nan sa. Un bia mas, Nan sa. Manera nos a bisa bia pasá, e bèrdat nan ke keda tené skondí Nan ta den e purba. kuater murayanan. Korekto, nan ta Anto purba. laga e mentira ta riba kaya. Korekto, nan ta Anto, purba. serka nos, nos no ta permití e bèrdatnan keda skondí, e bèrdatnan ta sali bin riba mesa. Yes. P'esei nos ta eksigí pa e rapòrt den su Den su manera integral integral. Ta bini riba mesa pa pueblo di Kòrsou tuma nota di dje. Esei nos ta bai para p'e. Anto esunnan ku ke defendé e kousa pa e rapòrt aki pa e nota públiko pa pueblo, nan saka rason. Paso nos lo divulgá i desmaskará nan den parlamento pa nos sa ora e reunion ku nos yama ku te hasta dia djawe E e presidente ki no ke yama, paso dia di Alexis Harris di den 24 ora lei a un reunion, anto awor ki nos tin mas 5 dia ta warda un reunion ku nos a manda pidi for di djaluna, kaminda nos ta pidi, eksigí pa e rapòrt aki ta riba mesa, anto den parlamento pa e ta no ta inzage pero e ta públiko pa tur hende tuma nota di lokual ku la pasa. Pasobra esun di wega Domingo Kòrsou si, esei si por sali ku nòmber di tur hende. Tur hende nan por a bin mancha nan nòmbernan. Esei si, anto esaki bo ta tende skondí. Shen mil florin ku doshen mil florin òf rapòrtnan di SOB e kon ei ta tradishonalmente lokual e gobièrnu aki lo sigui trata na pinta ku den tempu di gabinete Schotte tabata tin kosnan straño. E hòmber ku ta kue miyones i miyones di florin den un tiru bai kuné, eseinan nan ke skonde todo por todo. P'esei Pueblo di Kòrsou, pa bo sa, MFK su frakshon a yama un reunion públiko riba e rapòrt original ku nos ke pa integralmente nos hañ'ele den Parlamento, anto no den un kamber será ter inzage. Manera kada ken tin ku sinta lesa kalke rapòrt di doshen, treshen página pa asina salbaguardiá interes general di abo komunidat. Anto ta esei ta e motibu pakiko mi tin ku haña rapòrt lesa, pasobra Jardim, ami no ta subordinado di Jardim. Jardim, mi sa ken a vota p'e, mi ta interesá tampoko ki regla ke bin traha, pasobra e no ta traha regla pa ami. Ami tin sosten di abo, anto lokual abo ke pa sosodé den mayoria den e pais aki ta ku bo ke pa e informashon, e kontenido dje rapòrt di Banko Sentral ta públiko pa bo tambe por tuma nota den dje. Esaki ta rèspèt ku mester duna pueblo, ku mester duna parlamento. Respetá parlamento, anto zòrg pa lokual ku parlamento eksigí, esei ta sosodé. Pero vòlg nos, pasobra atrabes di nos página mfk.cw, bo ta bai na www.mfk.cw òf gerritschotte.com, bo por sigui tur e desaroyonan aki, pasobra nos ta komuniká, nos ta transmití, nos ta informá bo. Ke men djaluna ora e suseso di e Senior Convent aki ta tumando lugá, no duda ku lo bo ta e promé di haña sa kiko tur nan ta tratando di hasi pa boycott asta e terenzahe di e rapòrt di Banko Sentral. Pero tin mas kos ta sosodé, anto tin un kos mas ku nos ta bai share ku boso. Nos abogadonan, en todo kaso di Movemento Futuro Kòrsou, nos huristanan ku ta miembresia tambe di nos organisashon ku awe por sierto tin un studiedag. Awe un or di merdia nos tin un studiedag ku henter e famia di MFK. Awe nos lo tin tambe un leadership trainer, un leadership speaker, Ramfis Kolfen ku ta bini for di Aruba. Lo ta e kinanan, ta un hòmber ku a bin ta train hendenan. Práktikamente rònt mundu, hè. I ku awe ta akinan na Kòrsou pa trainingnan ku ta dunando na Isla, na refineria, pero ku tambe awe lo tin un grupo grandi dje famia di MFK ku un or pa kuater lo ta den un seshon di estudio kaminda ku nos lo tin un agenda pèrtá pero un agenda nesesario pasobra MFK a anunsiá dos luna pasá ku nos ta preparando pa elekshon. I dor esei un kuadro di aktividatnan tumando lugá pa asina Politiconan existente cu hasta tin funcion pa representa pueblo den Parlamento y tur esnan otro cu ta forma parti di e famia di MFK ta pasando den proceso di training. 24 hende a schrijf durante e ultimo dos lunanan aki pa subi riba lista, pasobra nos a anuncia cu nos a cuminsa cu e proceso pa eleccion y un di nan ta recruta hendenan ku lo bai riba e último lista den e kuadro di e pais ku e demokrasia ku ta aktual. So despues e pais aki lo ta reformá i ta reformistanan nos ta bai tin ku ta bai drenta parlamento pa asina kambia i duna abo komo pueblo poder, poder absoluto pa bo disidí ken ta esun ku ta goberná bo. Nunka mas den e pais aki despues ku e pais wòrdu reformá. Un tin hortamentu di asiento mas di destabilisá polítika, gobernashon di bo pais pa kiernan personal, pa hendenan ku ta wòrdu kumprá ku sèn, shona. Paso den e pais aki sèn a lora pa kambia hende su manera di aktua. Nan a wòrdu ofresé sèn pa nan a tumba gobièrnu, nan a wòrdu ofresé sèn pa nan a forma gobièrnu nobonan. Ta por nada FDRS, e fundashon privá di Glenn Sulvaran ku Malvina Cecilia, a haña kuater mion florin. A ta poko di ima puntra un di hendenan di e koalishon aki, e di, No, un ta kuater mion florin el a haña. Mi di unen kuantu anto? E di, 1.3. Ke men, pa bo tende nan sinberguensura, no ta kuater mion florin, e kos ta ménos erg. No, nan a haña 1.3 mion florin. Ta tin, Anto unda ta tin, ministerie beschikking ta? ta tin, leu mai e ministerie beschikking, ta tin 100.000 florin p'e tehuisnan ku a pèrdè ingreso di supsidio pa asina pa kuida e grandinan? No. Ta tin sèn, ta tin 1.3 miyon florin p'e muchanan di universidat ku bai paga mas kolegegeld? Tampoko, tampoko. Ha? No. Ta tin, ta tin e sèn? No. No, 1.3 miyon a bai p'e fundashon Privá di Glenn Sulvaran ku Malvina Cecilia si, pero ta tin sèn pa evitá ku e muchanan ta tin ku paga mas kolegegeld. Un ta tin sèn pa evitá ku e fundashonnan ku ta kuida nos grandinan a a pèrdè supsidio di ingreso ku nan tabata tin i nan ta stòp di duna e kuido ku nan tabata duna. Un ta tin sèn. Un ta tin sèn pa tur e kartanan ku hende nan a trese serka nos aki ku nos a entregá na jardin ku te hasta dia awe e no a kontestá ni un. Fundashonnan ku tin ta pidi Ku ta pa pidi. trabounan komunitario ku nan ta hasi. Ku nan ta hasi. Te awe. A bai a dal ku un medida di OB nobo paso un ta tin semper, pero ta tin semper fundashon di Glenn Sulvaran si ku Malvina Cecilia ku ta ex parlamentarionan di partido par. Pakiko? Pasobra shonnan ta un pago na Glenn Sulvaran pa el a join e koalishon. Ok, shonnan ban bek, MFK preparando pa elekshon. Mas ku 24 hende nobo a inskribí nan mes pa subi riba lista. E proseso ei ta kanando. E panel ta entrevistando nos hendenan. I awe nos tin un studiedag kaminda henter e famia di MFK ta sintá den e kuadro aki den un leadership training ku ta bai tuma lugá awe den oranan di atardi, pero simultaneamente den nos porch akinanan den Saliña MFK t'ei. Te ku ocho or di anochi, speshalmente pa abo pueblo, nan ta kana drenta aki den nan pa bosan por hasi kompra di bosan lòt 5 florin i dia 4 di desèmber awor riba Brièchi Nashonal bosan por bira un di e felis ganadornan di un di e dos beyesanan ku nos tin pará dilanti nos porta. Ki men si bo ta riba kaya shonnan drop in, nos ta e kinanan speshalmente pa boso. E team di trahadornan tambe ku ta binanan sintá na sede di MFK lo tei pa sirbi bo, akompañá bo, yuda bo, bo ta trèk bo number, bo ta paga i asina bo tambe ta den wega. Si bo no kumpra un lòt, bo por soña pa gana un di e dos outonan aki. En bes di bo bai Star Motors kumpr'el pa 38.000 euro, segun mi e outo full ekipá aki, e pickup dòbel kabina aki òf e mini SUV karé di 34.000 florin, Pa 5 florin soso, dia 4 di diciember awor bo por ta e feliz ganador. Otro problema ku nos tin den nos komunidat i awe MFK ke duna su aporte ta e asuntu di debe di estudio. Den e último lunanan aki duo ku ta un di e instanshanan ku ta atendé ku kobransa di studi, studiegeld, studielening ku den pasado bo por a tuma pa bo por a kaba bo estudio, a buta ku nos a laga nos abogadonan Membresia ku ta miembro traha un advis hurídiko. Aki kuarti ora e ta públiko tambe riba nos wèpsait. Bo ta bai na gerritschotte punto com òf na mfk punto cw. Anto bo ta haña e advis hurídiko pa e problema di studiegeld, studielening. Nos a bin ta haña masha hopi studiante ku awor aki ya kaba ta e profeshonal laborando. Nan ta hals over kop ku e kobransa di e studielening aki ku nan no sa kon atendé. P'esei nos abogadonan a prepará un un juridische stuk, un legal advice, un konseho hurídiko, anto nos ta bai share e momentonan aki ku boso. Na momento ku un persona tin un debe, tin algun aspekto hurídiko interesante pa tene kuenta kuné. Ta importante para ketu n'e aspektonan aki, mirando ku hopi suidadano i tin bia studiante tin problema ora e kreditor manda kobra un debe. Na promé lugá, ta bon pa averiguá kiko e suma di e debe ta realmente. E kreditor por hasi un eror den konta e suma total di e debe. E kreditor ta obligá pa indiká Kiko ta e komponentenan ku ta forma e debe? Den kaso ku e kreditor no por indiká kon e debe ta wòrdu formá eksaktamente, esei por difikultá esun ku kier paga pa por paga debí ku e no tin konkretamente ta kiko lo e mester paga. Banda di e echo ku ta importante pa sa kon e debe a wòrdu formá, Tambe ta importante pa ku e kreditor ku no mag di pone e komponente tur e tur komponente komo parti di e debe. No ta tur komponente bo por buta komo parti di e debe. Por ehèmpel, si usa por ehèmpel kobramentu di e gastunan di enkaso, e gastunan aki no por wòrdu kobrá si no ta prueba ku e tabata tin un esfuerso hasí pa kobre suma di e debe. Ke men, un ta asina asina bo ta buta enkaso kosten riba un debe pasobra un biaba yama mi bisa mi bo tin ku paga. No. E kreditor mester prueba di kon e kier kobra gastu di enkaso i kiko ta e esfuerso ku el a hasi pa kobra e suma. Teori numa e por breng in enkaso kosten. Ta un regla konosí ku solamente manda un karta pa kobra un persona no ta sufisiente pa haña derecho pa kobra gastunan den kaso. Un debe por kaduká. Pa un debe kaduká e kreditor mester keda sin a kobra e debe durante sinku aña largu. Si durante sinku aña e kreditor no laga tende nada di dje, osea e no a manda kobra, despues di sinku aña e debe ei a vense. E kreditor no por eksigí e debe ku a vense wòrdu pagá mas. E kreditor mester prueba ku esun ku el a manda kobra a risibí notifikashon di kobransa. Si e kreditor no manda kobra i e debedó no paga durante sinku aña, E debe ta kaduká. Anto esaki ta bon pa e studiantenan, pasobra den e último lunanan aki, manera nos ta bisa, diferente di nos ta wòrdu aserká ku e preokupashon aki ku studiantenan tin pa ku lening ku nan a tuma dies, binti aña pasá, anto awor aki repentinamente tur hende a armá den na kas pa paga e studielening aki. Sabi e ultimo pida ku mi a kaba di lesa aki por ta e manera di abo wak lokual abo tin komo debe. Mi ta bolbe ripitié, un debe por kaduká. Pa un debe kaduká e kreditor mester keda sin a kobra e debe sinku aña largu. Ke men, si duo, si Hulanda kaminda bo a suma bo studielening No a manda kobra bo durante e ultimo sinku añanan, anto abo tampoko no a paga durante e ultimo sinku añanan. E debe ei a kaduká. Si durante sinku aña e kreditor no laga tende nada di dje, osea e no a manda kobra bo, despues di sinku aña e debe ei a vense. E kreditor no por eksigí e debe ku a vense wòrdu pagá mas. E kreditor mester prueba ku esun ku el a manda kobra a risibí e notifikashon di kobransa. Ke men, e mester manda bo aangetekende brief pe bo tin un prueba ku bo a risibí e karta di kobransa. Si akaso mes bin un diskushon si e debe a vense si òf no. Shonnan, esaki ta kuadro di lei, ta lokual ta ampará bo den lei. Mi ta bisa bo ku bo tin ku usa esaki komo un arma pa bo hecha ningun baina. No, esaki ta lei. Esaki ta kuadro di lei ku ta defendé bo. Si diesinku aña pasá komo studiante ba haña un studielening, unda ku ta, anto nan no a manda kobra bo durante sinku aña largu, anto awor aki repentinamente despues di diesinku aña bo ta haña kobransa, e debe posibelmente a vense. Si tur lokual mi ta menshonando akinan ta forma parti di bo realidat. Ora un kreditor manda kobra un debe ta importante tambe pa averiguá ku no ta un otro persona, de echo, lo mester wòrdu tené responsabel pa paga e debe en kuestion. Esaki ta atrobe algu en general. Si ta un otro persona, mester yama e otro persona ei den korte i eksigí e otro persona ei pa paga. Tambe, ora un kreditor manda kobra un debe, ta importante pa averiguá Ki ku si no ta ambos partido tin debe riba otro. Paso, si esei ta e kaso, e dos kobransanan aki ta kai kontra otro. Esaki ta dos parti final ku awe ta un aporte ku nos tambe ke duna na abo ta mas konsiente kiko tin pará den lei, pará den lei. Anto kiko bo tin ku hasi pa bo por laga lei prevalesé ta bai e karta ei na kas, Bo debe studielening for di e instansha ei na Hulanda òf akinana, bo ta hasi uso di e lei aki ku ta ampará bo si nan no a manda kobra bo durante sinku aña largu, nan no a manda un beweis ku bo tin saldo pendiente pa paga. Jefrou, meneer, hóben, adulto, profeshonal, awe lei ta ampará bo ku bo por manda bisa nan ku e debe a verjaar. Mi sa, nos tin hopi adolesente awe, hopi adulto profesional studiando, nos sa ku bo sa na e kartanan kobrando bo e sumanan kuantioso aki na euro, e kos tin kabo den un situashon di hopi insertidumbre, difisil. Tin un trabou na Kòrsou, difísil mantené un trabou na Kòrsou pasobra ku tur e medidanan ku ta bini den direkshon dje komèrsio, dje komunidat aki, lokual hopi bia ta e efekto ta ku kompanianan ta bai wak kon nan ta baha gastunan. Anto e manera mas fásil pa baha gastu na un dado momento ora nan no por mishi ku utilidatnan mas ta baha trahadó. Bai traha ku ménos trahadó pa por kumpli ku lokual nan tin komo meta di servisio n'e komunidat aki. De paso, bo ta haña bo e tipi kartanan aki den bo brievenbus. Mi sa ku hopi di bosan a haña e kartanan aki den boso brievenbus. Ta p'esei, vooral p'e studiantenan aki, den lei tin un kuadro ku por ta un salida satisfaktorio pa si e debe a feriar, e ta feriar na momento ku sinku aña largu Nunka e kreditor no a manda kobra bo e debe. E ora ei lo bo por spreek aan ku e debe a fria. Bo ta manda nan un karta, bo ta bisa nan parti di lokual nos a kaba di komuniká na bo, anto bij deze nan sa tambe ku bo tin rason i nan no lo por sigui persiguí bo den e sentido positivo, pursue, pa kobra bo e debe, pasobra e debe a fria. El a fria pa nan nalatigheid di nan administrashon, por ta di otro banda bo ta bisa moralmente mi debe, mi sa, pero ley ta ampara bo, to awe nos ta share na bo, lokual ley ta kuida bo, bo por hasi aanspraak ku e fiansa di e studio aki a fria. I e kontenido di esaki, aki un par di minüt e ta online, bo tambe por les'e. Amerigo, asina ki tambe un aporte di nos banda. Sí, klaro. Ta hopi, hopi ta esnan ku a aserká nos pa. Pasobra e kos ei bo mester a kere ku nos den parlamento tambe pa e hopi tin te den Kitco nos a trese kosnan aki dilanti. Kos aki ta na altura di tur e parlamentonan di Aruba, di Sint Maarten, di Hulanda. Nan sa dje kos aki pasobra ku ta un problema pa e estudiantenan. I a papia over dje kosnan aki, pero ya, e kosnan a keda tin ta kologá. Esaki ta un konseho hurídiko por nada, grátis, kortesia di nos abogadonan hurista, miembro di MFK, ku tres siman pasá a bin ta analisá tur kos pa finalmente nos awe por a share ku bosan. I nos lo sigui hasi e tipo di konseho hurídikonan aki na momento. Bon, nos hasié retrouwens tur dia. Nos ta manda pa nos huristanan tambe ku ta traha prodeo, nan ta duna nan un tarifa hopi, hopi bon i tin ora ta duna konseho hasta grátis na hendenan ku tin problema na momento ku nos pidi nan, anto no ta un kaso muchu pisá i kompliká, nan ta duna nan i asistí nan gratuitamente. Ku e konseho hurídiko pa nan por solushoná tambe e problema. Esaki ta un aspekto di un problema general hopi grandi bou di hopi studiante awe hendenan ku ya kaba edat di 35, 36 aña laborando ta lubidá di repente bai den bo brief pero si e karta aki ku bo debe bo studielei. Djis pa bo sa ku bo por hasi aanspraak riba e kuadro di lei kaminda bo ta hasi aanspraak ku e debe afria. I mi ta bai mas leu. Komo gobièrnu Movimento Futuro Kòrsou ta kere ku mester tin un estímulo no pa paga, no pa keda sin paga, juist pa paga, pero ku gobièrnu na momento ku e logra haña un mankracht responsabel, bon studiá, retorná bèk su kas pa por laborá den su pais, bon dia, e ta duna bo un bracket di inkomstenbelasting mas abou pa asina bo lening por wordu financiá. Of nos ta bai mas leu, hasta nos ta duna comerciantenan un aftrekpost special pa si nan tuma over, uno, prome, tuma e studiante profesional ei ku a kaba di studia trabou serka nan, e por, uno, e ta tuma nan debe over di estudio, anto ku nan ta haña un aftrekpost adishonal pa asina nan por tin benefisio fiskal. Pero esei ta bu teori ku nos komersio, nos instanshanan lokal ta bai buska pasobra nan tin un benefisio fiskal, e ta trigger juist e young professionals nan drenta. Bo a volg e Andre? Dos kos. Uno, bo ta bin djafó bek pa kabi studia. Mi ta naba un bracket special, un bracket special di inkomstenbelasting komo estudiante. Bo ta bai paga ménos pa bo paga, pa bo, e ke inkomstenbelasting ku mi no ta kobra mi, pasobra bo ta haña un bracket di inkomstenbelasting ménos, bo ta haña asina por, bo tin un luf pa bo paga bo studio. Sinku aña mi ta naba e inkomstenbelasting bracket ei special. Dos, nos ta duna un insentivo na e komersiantenan ku hire un profeshonal pa kabi studia, ku e ta tuma e lening over pero e ta haña un benefisio fiskal pasobra e tin un aftrekpost pa lokual e paga na e lening di e studiante. Men, e ta paga e lening di e studiante, abo komo studiante bo ta un trahadó na e kompania, bo ta lening free, lening vrij, anto bo doño di trabou E tin un bracket, un aftrekpost special pa e studio. E ta abrí, señora. Djis trek e. Sí, e porta zet uit door di awacero. No, no a lesa e ratu. Ya, laga nan. So wak un bek di pueblo ta drentando ketu bai kinan na salia. Di mes nos, nos showcase special ku nos tin kinan na awacero. E porta zet uit tiki, tiki dificil pa abri, pero no, lugar ta abrí, shownan. Yega kinan na salia, nos tin awe tambe nos. Hendenan laborando pa no dado momento yuda nos pueblo cu ta bin ranca su briecha. Te autonan akinan señora. E pick-up dobel cabin a tey, anto e mini SUV nobo nobo 2015. Ah, e auto mes ta bon no señora? Si, e pick-up ta manera con hende homber. Ah? Be meneer, be meneer, su manga, wa cla. Ki e pick-up ei bo ta dal un labá den anochi, auto familiar. Claro. Den dia bo ta kohe un trabou, un job kuné. Shownan, nos tambe awe kumpliendo ku nos nos deber e konseho hurídiko gratis ku nos a kabi duna ora ta spesialmente pa tur e studiantenan. MFK, un organisashon polítiko diferente for di e organisashonnan polítiko tradishonal ku por sierto normalmente partidonan polítiko tradishonal nan sede ta será ora nan ta den oposishon anto ora nan ta den gobièrnu so nan sede ta bini. Nos ta esepshon riba tur esepshon. Mil stap dilanti tur otro. Mil stap dilanti tur otro. No, mi ta kopia hempi. Mi ta bin ku mi propio kosnan. Al kontrario, hempi ta kopia nos. Manera nan a bisa bobo di Ze zijn weer de snelste. Shona, nos ta nos ta kinanan habrí aña den aña afó di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi. Awe nos ta bli te ocho or di nochi. Spesialmente pa boso, Radio Mas ta live for di Saliña. Otro siman atrobe e otro un djasabra atrobe te ora nos yega kuater di dizèmber 2014 awor abo un di bosan un famia atrobe MFK ta sera aña hasiendo sinku famia felis i kontentu pasobra ta sinku outo ku MFK a rifa den aña 2014. Atrobe algu kompletamente for di bukinan di tradishon di lokual organisashonnan polítiko ta hasi. Kumpliendo medio di e situashon ekonómiko difísil aki, lagando abo tòg Anto sinti. transparente. Claro, E otronan ku tin sede awor aki, basta transparente, mi so tabata sa sea sa awor no. No, nan sea nan sea ta sali for di strukturanan di offshore ku MC Tromp ta kuida pa nan. Pasobra kòrda bon no, MC Tromp ta bewak tambe tur e kompanianan di offshore. Ora e plakanan ei ta move pa su partido politikonan, e no ta mèldu nan. E ta mèldu nan. Kòrda bon, MC Tromp den pasado tabata ke pa mòt mèlde, e instansha mòt a bai sinta den Banko Sentral. No, MC Trump ta un monster e ta idea. Ta kue miyones di e pais aki ku por a bai pa drecha nos retraso social economico ku tin den nos pais. Pero en tin kunes, en ta traha pa abo pueblo. Pasobra un ta abo skuel. Ta 25 aña pasá un partido politico a hinka e lidernan, anto for di e dia e ta presidente director di Banco. Shornan, minuutnan a bai laga nos, nos ta kinanan live awe for di Saliña te ku ocho or di anochi. Happy Hour tambe ta live awe. Bo ta bolbe wak Dibo Doran, Gibi Doran, henter e team di Happy Hour aki nan nan live sintá den e showcase, un glas, kaminda bo ta pasa wak e DJ-nan di Radio Mas transmitiendo, papiando ku pueblo. Meneer, éxito, suerte. E auto di nan nan freye, pasa e lòtnan riba dje, wak nan, sí, meneer ta e auto ke bai kuné. Shownan, e pick-up dòbel kabin i e mini SUV Great Wall aña 2015 awe un bia mas nos tin dies ora di transmision, no nuebe ora, tres or ta un ora awe, nuebe ora di transmision live te ocho or di anochi, anto nos ta specialmente pa boso pa asina cumpli cu bo. Gerrit Francisco Schotten tambe t'ey, Amerigo Dodey tambe t'ey y e famia completo di MFK ta kina nan. Drop in na Saliña. Chris. Take it away. Radio ta di bo. Feliz dia. Feliz dia. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.